الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer nou Rab so hamd, selebre eloz pou li subhanahu wa ta'ala. Nou rod ed e proteksion avek li, Rabbul Alamin, kont lemal de nou nafs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou li anvway lape e li anvway benediksion nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, inshallah, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou sa lokazion pou nou zwenn dan enn lakaz parmi so bann lakaz pou etidie konsernan so parol, seki li subhanahu wa ta'ala finn pran langazman ki li pou et prezerve. Koran pou et prezerve par Allah subhanahu wa ta'ala. E napa pou ena personn ki pou kapav fer kiksoz negatif, tir li, detrir li, koronp li, azoute ladan, retire ladan. Napa ena personn ki pou kapav fer sa avek parol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Rabbul Alamin finn pran sa langazman la, ki li subhanahu wa ta'ala, li pou prezerv sa Koran. Me kisannla pou gagn lokazion pou benefisie avek sa Koran ki finn et prezerve la, sa Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn donn garanti. Koran pou et prezerve, san okenn dout. Eski selwi ki pe apel li mizilman pou gagn lokazion profit avek sa Koran ki finn et prezerve la? Sa enn lot kestion sa. Kisannla ki merit pou gagn lokazion pou zwir de bann benefis, bann bienfe de sa Koran la? Si arive bann moman kot bann ki ti bizin sarye Koran pe tourn ledo avek Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav anlev sa faver ki nou pe gagne la, par exanp, gagn lokazion lir Koran, etidie Koran, konpran Koran, Allah subhanahu wa ta'ala kapav anlev li. Me Koran la, li pou et prezerve. Li pou et prezerve dan bann lezot plas, li pou a laporte de bann lezot dimoun. Par exanp, kan lanpir Ris ti for, kan bannla ti pe dir relizion samem lopiom di pep, bannla ti pe servi tou bann mwayin ki ena pou ki bann dimoun napena akse a seki apel din. Koran ti bann dan sa lepok la, dan sa plas la. Me dan sa mem moman, dan bann lezot plas, Koran ti pe et propaze. Koran inn prezerve li. Me sa bann dimoun la pa'nn gagn lokazion pou benefisie kouma bizin avek sa Koran la, parski Allah subhanahu wa ta'ala kone kifer li'nn fer zot pas dan sa kalite sitiasion la. Me mem dan sa bann plas la, ti ena bann dimoun ki ti memoriz Koran la. Ti ena bann dimoun ki ti resi kasiet enn kopi de sa Koran la, ki zot finn kontign servi li, me lagrann mazorite pa'nn gagn sa sans la. Pou Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa depi enn pep, fode ki inn fer kiksoz ki merit sa. Kifer nou pe dir sa la? Alhamdulillah, nou pe gagn lokazion etidie Koran. Kapav nou pa pe pran kont ki sa faver ki Allah pe fer nou, pe donn nou sa sans la. Abe kone ki ena bann demars ki pe fer dan sertenn bann plas pou fer bann sa Koran la. Pli presizeman, finn ena le 29 zilye 2019 la, prezidan Hindu Sena dan Lenn finn anvway enn let a minister des Affaires étrangères de so pei laba. Li pe fer enn demann avek bann la pou bann Koran, lasours prinsipal du terrorisme chez les musulmans. Donk, linn prepar so let, linn dir linn al aste enn kopi Koran, linn mete kot sa linn al aste sa, linn dir ki li finn trouve ladan, e li finn dir linn cross-check lor bann sit, lor internet, e kan linn fini fer tou sa travay la, li pe dir, si vreman gouvernman keen pou anlev le terorism, enn de bann premie pa ki bizin fer, bizin bann Koran. Nou pa dir bann enn bann Koran, non, nou dir linn fer so let, linn anvwaye le 29 zilye laba. Bann la pou bann, ouswa bann la pa pou bann, ouswa kan zot pou bann, nou pa konn sa la, nou. Me nou, seki nou kone, se ki bann manev koumsa pe fer. E kan sa pe fer, pou nou, se kwa? Pou nou, nou latasman avek Koran bizin vinn pli for. Pou nou, nou bizin pli konpran ki ete sa Koran. E pou nou, nou bizin fer zefor pou nou propaze ankor plis. Dan ler ki bann la pe rod bann li, nou, nou la pou nou propaze. Nou, nou la pou nou tir li depi lor nou bann tablet, lor bann stand ki nou finn gard li, nou propaz li, nou resit li, nou lir li, nou tradwir li, nou explik li, nou fer li atenn le maximum dimoun ki kapav. Lafors dibien travay pou propaz Koran, lafors dimal travay pou bann Koran. E bizin trouv ki lefe de sa de lafors la bizin paret, e kan bann ler arive kot sa de lafors la pou ena pou clash, li pou bizin clash. Parski enn pe promouvwar Koran e enn pe rod anpes Koran. Parski sa bann group la, zot ena zot tras isi dan sa pei ki nou pe reste la. Nou pa pe dir ki isi bann la inn fer sa, non. Bann la pou fer sa, non. Me nou pe dir ki ena tras de sa bann group la isi. Ki pe pas dan zot latet, Allah subhanahu wa ta'ala konn mie, me demars pe fer. Donk, alhamdulillah, nou pe gagn lokazion, dan ler ki bann la pe rod bann Koran, nou pe gagn lokazion par lord Allah subhanahu wa ta'ala pou nou propaz Koran, pou nou explik Koran. Nou pe gagn lokazion pou montre nou latasman avek Koran, lamour ki nou ena pou Koran, lintere ki nou ena pou Koran. E alhamdulillah, nou finn ariv ayat nimero 26 dan Souratul Anfal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek sa bann selwi ki ena iman, ki li Rabbul Alamin inn fini donn bann la sertenn bann lord, inn fini fer bann la kone fer atansion kont sertenn bann kiksoz. Answit, li subhanahu wa ta'ala, li dir bann la, "Wadhkuru", rapel. Or, kisannla pe koze la? Avek sa bann ki finn dir, "Ya ayyuhalladhina amanu." O bann selwi ki ena iman. Dan lepok di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam direkteman. E le rapel, li profit bann selwi ki ena iman, dan tou bann letan, dan tou bann lepok ki ena. Wadhkuru, alor rapel. Allah subhanahu wa ta'ala finn fek dir, fer atansion, per sa fitna ki li napa pou tous sinpleman bann ki'nn fer lemal tousel, li, en. Sa fitna la, li kapav tous bann bon dimoun si sa. E alhamdulillah, nou finn get lor linportans pou ordonn lebien, pou anpes lemal, pou travay dan sa direksion de al-amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Answit, li subhanahu wa ta'ala, li pe dir, wadhkuru, rapel, idh antum qalilun mustad'afuna fil ard, takhafuna an yatakhattafakumun nas. Allah subhanahu wa ta'ala koz trwa kiksoz. Rapel kan zot, apre inn met trwa zafer. Kan zot ti sa e sa e sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek bann selwi ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala pe met lorel bann selwi ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala pe montre bann selwi ki ena iman pou zot napa sort andeor de bann limit, pou zot napa sort andeor de bann kad ki li subhanahu wa ta'ala finn mete. Allah Rabbul Alamin pe adres avek sa bann dimoun la la. Pe dir zot fer sa bann kiksoz la e pe dir zot fer atansion de sa bann kiksoz la. E zot napena swa pou al alankont de sa. Zot napena swa pou gagn okenn frayer, okenn krint. Parski, rapel bien, zot ti deza dan bann sitiasion ki zot pe per atansion arive la la. Allah subhanahu wa ta'ala donn bann lord fer. Obeir Allah, obeir so Rasoul. Reponn. Kan bann la pe apel ou ver kiksoz ki pou donn vre lavi, reponn a sa lapel la. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek bann selwi ki ena iman. Pe dir, fer atansion. Allah subhanahu wa ta'ala kone ki bann dimoun la, zot pou ena bann frayer e bann krint. Ki bann frayer? Atansion kan pe swiv sa mesaz la kouma bizin, gagn bann reperkision. Atansion kan pou fer sa la, pou perdi dunya, pou perdi rises, pou perdi fami, pou gagn difikilte, pou gagn persekision, pou gagn bann lennmi. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek sa bann dimoun la, rapel, wadhkuru, rapel. De kwa? Idh antum qalil. Rapel kan ou ti deza tigit. La, alhamdulillah, sa lepok ki pe koz avek sa bann dimoun la, zot ena enn leta pou zot dan Madina. Kan pe koz avek sa bann dimoun la, zot fer enn viktwar lor zot bann lennmi dan Ghazwatu Badr. Kan pe koz avek sa bann dimoun la, zot fini koumans sekwe le de anpir pli for de sa lepok la. Pe koz avek sa bann dimoun la la. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir zot, rapel, kan zot ti tigit, mustad'afuna fil ard, e zot ti bien feb lor later. Rapel. Rapel de sitiasion kan zot ti tigit. Rapel kan sa mesaz la ti koumanse dan Makka avek de trwa dimoun. Rapel bann persekision ki zot ti pe gagne dan sa moman la. Rapel. Parski aster kan pe dir zot fer sertin bann kiksoz, aster ki pou al gagn traka la, si fer sa ki pou arive, nepli moman, nepli ler pou gagn traka. Sa moman de traka, sa moman de bann krint la, inn fini pase sa. Rapel, kan zot ti tigit, kan zot ti feb lor later, feb, extrememan feb zot ti ete. Kot kan zot ti pe et persekite, pa ti ena nanye ki ti kapav fer, ti pe bizin sibir bann persekision. E mem avan sa, pa zis kan Lislam finn koumans vini, non. Mem avan sa, Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn fason nou kapav konpran li, mem avan ki zot finn gagn Lislam, pli avan sa, ki kalite pep zot ti ete zot? Zot ti enn pep Arab ki ti konsidere kom enn pep barbar ki napena okenn benefis avek zot. Enn kote ti ena Lanpir Romin, enn kote ti ena Lanpir Pers. Sa de lanpir la ti pe kwinse depi de kote, pe ramase mem, pe vini. Zot pa ti vo nanye zot laba. Zot pa ti ena okenn lafors. Zot ti pe bizin depann lor seki sa bann la anvi fer, e bann la pa ti interese pou koloniz zot osi. Si ou ti atas ou, par exanp, avek Lanpir Romin, ou ti pou mars anba lezel bann Romin. Ou ti pou ena lafors, kifer? Parski ou sou proteksion de Lanpir Romin. E koumsa mem, si ou ti fer avek lot kote, si ti pou parey. Zot pa ti dan nanye, zot. Ni zot ti pe gagn proteksion de sannla, ni zot ti pe gagn proteksion de lot la. Zot ti koumsi dire enn pep ki les zot, ey, les zot fini koumsa, enn fini par zot mem. Personn pa ti pe interese, pa ti pe gagn zot traka. Kan ti pe pase, se enn pep ki ti pe pran zot osi ba ki sa bann la, sa gaspiyaz to pou al rant laba, nanye to pa pou gagne ar zot. Pena okenn lespwar lor zot, pena okenn benefis lor zot. E bann la ti kone si ninport ki ler kikenn kapav rantre konkerir zot, parski zot pa ti vo nanye. Me selman, pou ki rezon pou al konkerir sa landrwa la, la? Pou al lager pou pran sa la, ki pou fer sa la? Pou al ramas traka. E kit zot koumsa mem. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer rapel. Mazine, pa zis sinpleman kan finn gagn din ki zot ti dan sa sitiasion la, non. Pa akoz din ki zot vinn koumsa. Zot ti deza koumsa mem zot. Okontrer, kan zot gagn din, wi, zot gagn enn bann lezot tip de difikilte, me selman answit, atraver din, zot sorti dan leta ki zot ti ete e get dan ki leta zot finn vini. Atas avek din, swiv din, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ofe, pa'nn amenn okenn problem pou zot, sa zot ti enn pep deza dan problem zot. Zot ti pe kre problem pou zot mem. Ant zot mem, sakenn ti pe manz so kamarad, ti pe lager. Pa ti pe bizin dimoun andeor pou vinn donn zot problem, zot. Zot ti enn ras ki, zot ti enn bann lasours problem. Mazine. Mazine dan ki halat zot ti ete. Zot ti feb. Zot ti tigit. E answit, تخافون أن يتخطفكم الناس. Zot ti pe gagn per ki a ninport ki ler, bann dimoun dan enn rapidite extrem ti kapav anlev zot, an dot mo, ti kapav fini zot. Zot ti konn sa danze la, zot. Zot ti konn sa danze la depi toultan. Zot ti konn sa danze la dan ler ki zot koumans aksepte Lislam osi. An premie, danze la ti par rapor a bann lezot pep ki ti pe viv alantour de zot. E dan ler ki zot aksepte Lislam, sa danze la ti Quraysh ki ti deza la alantour de zot. E touzour ankor plis sa bann lezot ki ti deza la depi oparavan. Rapel, rapel de sa sitiasion la. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pe fer rapel de sa bann sitiasion la? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pe dir bann la, "واذكروا"? Rapel, fer ou lespri travay, mazine. Pa aster la kan ou'nn ariv la, pa aster la kan pe donn sa bann lord la, aster ki pou al rekile la, Aster ki pou al gagn traka, tansion perdi kiksoz la, ki koumsa ou ti dan bien avan, pou al fer defet akoz ou pe swiv Lislam, mazinn enn kou bien ou mem kot ou ti ete. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa'awakum." Li subhanahu wa ta'ala finn donn ou enn refiz. Zot ti enn pep vilnerab, dan ninport ki ler, ninport kwa ti kapav tous zot. Allah subhanahu wa ta'ala finn desid, par faver ki li subhanahu wa ta'ala finn fer lor zot, inn donn zot enn landrwa ki finn servi kom enn lie de refiz pou zot. Awa. Kouma nou trouve dan bann lezot plas, ena finn dir, "Fama'wahum", zot lie de refiz. Plas kot ou'nn ale e kot ou finn gagn pou reste e pou et proteze, vedir ou ladan, ou pena nanye andeor ki pou afekte ou la. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot enn landrwa, enn teritwar, enn plas pou zot gagn sa sekirite la. "Wa ayyadakum bi nasrihi." E li subhanahu wa ta'ala finn ed zot par enn nas ki sorti depi kot li subhanahu wa ta'ala. O bann selwi ki ena iman, rapel de sa sitiasion la. Rapel kouma ou ti ete. Rapel ki kan ou te vilnerab ou ti ete. Rapel ki ou ti pe gagn per a ninport ki moman, si lennmi deside, bann la pou fini ou. Rapel de tousala. Answit, apre sa, ki finn arive? Eski vremem bann la inn kapav fini ou? Ki finn arive? Allah deside, bann la pou fini ou. Rapel de tousala. Answit, apre sa, ki finn arive? Eski vremem bann la inn kapav fini ou? Ki finn arive? Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou enn plas, enn lie de refiz. Kan? Kan ou ler finn arive. Kan? Kan ou finn tini ferm avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Kan? Kan ou finn fer prev, Ya Rab, noumem sa dimoun ki merit sa led la. Noumem sa bann ki pe tini ferm dan tou sa bann moman de difikilte la. Noumem sa bann ki'nn atas nou fermeman a to din, Ya Rab. Noumem bann ki'nn dispoze pou sarye sa din la a ninport ki pri. E devan twa, nou pe montre nou mank de fors. Devan twa, ya Allah, nou pe montre nou inkapasite, nou pe montre nou febles. Nou pe demann a twa ki to fer kelke soz pou nou. E Allah subhanahu wa ta'ala, kan li Rabbul Alamin finn deside, li finn donn zot enn ma'wa, li finn donn zot enn lie de refiz. Fa'awakum. Answit, li subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ayyadakum bi nasrihi." E li subhanahu wa ta'ala finn donn zot, finn ranforsi zot, finn donn zot enn koudme atraver enn nasr, atraver enn ed ki sorti depi kot li subhanahu wa ta'ala. "Wa razaqakum minat tayyibat." E li subhanahu wa ta'ala finn donn zot rizk depi bann bon kiksoz ki ena. Trwa kont trwa. Trwa pa bon dan lekel zot ti ete, sete kwa? Qalil, zot ti tigit. Mustad'afun, zot ti feb. E zot ti pe per, atansion, a ninport ki moman, bann dimoun fini zot. Dan enn klindey, bann la masakre, ramase, fini, nepli ena zot. Zot ti gagn, zot ti dan sa bann sitiasion la. Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer? Trwa kiksoz. Inn donn zot enn lie de refiz. Ena pou gagn traka, ou dan enn plas sekirize, proteze. Ki traka ena pou gagn? Ou'nn gagn enn sekour, enn ed depi Allah subhanahu wa ta'ala. Ki lafreyer ou bizin ena? Pa'nn dir fer ou vinn boukou la, hein? Allah pa'nn koz boukou. Ti dir ou ti tigit. Me pa'nn dir nou fer ou vinn boukou, lekontrer de tigit, non. Parski boukou swa tigit pou Allah subhanahu wa ta'ala, pa dir nanye sa. Ou ti tigit, ou ti feb, ou ti ena enn freyer. Ki Allah Rabbul Alamin finn done, inn donn ou enn plas kot ou pou et proteze. Ou'nn gagn led depi Allah subhanahu wa ta'ala ki finn vini, e ou'nn gagn rizk depi bann bon kiksoz ki ena. Ki ou bizin ankor? Bizin boukou? Ki bizin? Enn bon plas, sekirize, proteze pou reste. Rizk, manze, bwar, lasante, linz, lozman, inn gagne minat tayyibat ankor. Pa ninport ki kalite, non. Depi bann bon kiksoz ki ena. E finn gagn koudme depi Allah subhanahu wa ta'ala. Depi enn nas ki sorti kot li subhanahu wa ta'ala. Bi nasrihi. Ki bizin ankor plis ki sa? Get kot ou ti ete, kot sa finn tir ou, get kot sa li subhanahu wa ta'ala finn amenn ou. Aster kan pou gagn lord depi li Rabbul Alamin, ou ankor pe kalkil de trwa kout avan pou exekit sa bann lord la. Kan li subhanahu wa ta'ala pe interdi nou depi sertenn de bann kiksoz, ankor pe gagn lafreyer, abe si mo pa fer sa, abe ki pou ariv mwa? Ankor pe gagn sa bann krint la. Ankor pe poz enn seri de bann kestion avan pou exekit seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou fer. Koumsi dire kwa, si nou pa fer sa bann kiksoz la ki Allah finn dir la, nou pe panse be ki nou pou viv dan bien la? San sa nou pou dan bien? Nou amenn li dan nou bann lepok. Si enn mizilman pa swiv din, ki ou panse li pou dan bien? Par le simple fait ki li mizilman, li pe dir li mizilman, lennmi pou konsider li lennmi li. Mem li vir bann la kantite ki anvi, li rod vinn parey kouma bann la. Bann la pou servi li, me selman bann la touzour pou kone sa, zot pou ena enn kiksoz, enn rankin, zot pou ena enn laenn pou li. Zot kone, parski pou zot, sa enn mizilman sa. Eski si nou napa pou swiv seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, nou panse rizk nou pou gagn li pli fasil? Nou pou ena pli bel proteksion? Nou pou ena enn lavi pli dan bien? Mem pou dounia si la, fer kouma dir ou'nn bliye axira. Nou panse ki pou dounia nou pou kapav viv pli dan bien? Nou pa'nn gagn bann lexanp de bann mizilman ki pa ti pe viv Lislam ditou. Me selman, par le simple fait ki zot ti pe apel zot mizilman, lennmi ki finn fer avek zot. Zame bann la finn dir, non, e sa bann la, Eropeen parey kouma nou sa. Non, sa bann la mizilman sa. Pa pou kapav aksepte ki la omilie Lerop ena bann mizilman ki pe reste. Mem sete bann mizilman Eropeen parey kouma bann la, me mizilman sa. Donk ou sekirite kot ete? Dan ki din ena sekirite sa? Dan vi res lwin avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ena sekirite sa? Allah Rabbul Alamin pe montre nou, vwala kot ou pou gagn sekirite. Ou pou gagn sekirite kan ou swiv seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. E Allah Rabbul Alamin dir, li donn tousala, la'allakum tashkurun, afin ki ou fer shukr pou li subhanahu wa ta'ala. Rapel, o bann selwi ki ena iman, rapel halat ki ou ti ete, ti koumsa, koumsa, koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa, sa, sa pou ou, afin ki ou vinn parmi bann selwi ki fer shukr pou li subhanahu wa ta'ala. Valer, linportans de ash-shukr. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa pou ou, afin ki ou fer shukr pou li subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "أفلا أكون عبدا شكورا؟" Eski mo pa bizin vinn enn abd shakour? Mo pa bizin vinn enn abd ki remersie mo Met, mo Rab? Enn mu'min, li bizin vinn enn abdan shakuran. E Allah subhanahu wa ta'ala inn prepar tou, inn donn nou, afin ki nou zwir de sa bann kiksoz la, e alafin nou vinn enn abdan shakura. لعلكم تشكرون. E pli meyer fason pou fer shukr pou Allah subhanahu wa ta'ala, se kwa? Pa par dir shukran, non. Meyer fason pou montre Allah subhanahu wa ta'ala ki nou pe remersie li subhanahu wa ta'ala, se kwa? Se kan vinn enn vre abd pou li subhanahu wa ta'ala. Par fer so ibada. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala par montre li Rabbul Alamin ki vwala nou pre pou obeir li subhanahu wa ta'ala. Sa se ash-shukr. Fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Nou amenn li dan bann lexanp de so fason minim ki ena. Kan enn paran li fer kiksoz pou so zanfan, eski li pe atann ki depi gramatin ziska tanto zanfan la li dir li mersi, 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 ale? Ki li pou rode? Li anvi li trouv sa zanfan la vinn enn zanfan obeisan. Pou paran la, sa se enn kado ki li gagne de sa zanfan la, apre avwar ki li pe fer tou pou sa zanfan la. Ki serti zanfan la dir ou mersi, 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 apre tou sa ki ou dir li, li fer so lekontrer. Zis pou sa ki ou donn li la, li dir ou mersi, apre fini. Pa trouv li, pa tann li, gagn tou sort kalite problem, gagn tou sort kalite difikilte avek li, me selman enn bon manier, ena kan ou donn li kiksoz, dir mersi. Sa ki pe rode. Kan tandi kan ou pe fer kiksoz, ou trouv sa zanfan la, vreman li rekonesan vizavi de sa paran la. Kouma li montre so rekonesans? Li montre sa atraver so lobeisans. Li fer kiksoz ki sa paran la kontan kan li trouv zanfan la pe fer. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou tousala pou ki zafer? Pou nou fer shukr pou li subhanahu wa ta'ala. Pou fer li subhanahu wa ta'ala kontan kan li trouv so bann abd pe fer seki zot finn et ordone pou fer. Kan li trouv so bann abd pe res dan bann limit ki li subhanahu wa ta'ala li finn mete. Sa se lafason dan lekel enn abd li remersi so Rab. E sa koumans par bann fard, par bann obligasion. Li rekta dan tou obligasion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete pou li. E li res lwin avek tou bann interdiksion. Answit, li rapros li par bann sunan. Answit, li rapros li par bann nawafil. Tousala se bann fason pou li montre so gratitid, so rekonesans vizavi de so Rab. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, rapel, li finn fer tousala, لعلكم تشكرون, afin ki zot fer shukr pou li subhanahu wa ta'ala. Tousala li subhanahu wa ta'ala li finn fer, e li finn fer nou kone kifer li finn fer tousala. Li finn tir nou depi tou sa bann sitiasion la, pou alafin nou fer seki li subhanahu wa ta'ala li finn demann nou. Donk Allah Rabbul Alamin finn montre, si nou pe trouv ki nou bann sitiasion ki nou ete azordi, nou pe santi nou tigit, nou pe santi nou feb, nou pe santi ki nou kapav et devore par nou bann lennmi a ninport ki moman, nou bizin atann pou nou resevwar led depi nou Rab subhanahu wa ta'ala. E a sak fwa ki nou santi ki nou pe gagn kiksoz depi Allah Rabbul Alamin, montre nou rekonesans vizavi de li subhanahu wa ta'ala, afin ki li donn nou ankor e ankor plis, ziska ki nou ariv o pwin ki nou zwir de sa bann sekirite ki li, subhanahu wa ta'ala, li finn garanti la. Ki vreman nou osi nou trouv enn lie de refiz kot nou et proteze, nou santi ki nou pe resevwar ed depi Allah subhanahu wa ta'ala, e ki nou gagn rizk depi bann tayyibat ki li subhanahu wa ta'ala finn garanti, ki li finn deza donn so bann abd, e ki sa sunna la, li pou kontigne a tou bann ki anbark lor mem kalite larout, parey kouma sa bann la ti fer a sa lepok la. Donk nou atann ki nou osi, nou gagn sa bann kiksoz la. Me antretan, bann frer, bann ser, napa oubliye pou fer shukr pou li subhanahu wa ta'ala, montre Allah Rabbul Alamin ki nou pre, nou dispoze pou viv kom enn vre abd pou li, e enn abdan shakuran, e sirtou la, avek larive di mwa de Zulhijja, tre, tre pros, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion pou nou benefisie de sa bann meyer zour ki kapav existe dan enn lane, le 10 zour de Zulhijja. Se enn lepok kot ena boukou de bann ibadat ki nou gagn lokazion pou fer. Enn lepok ki, definitivman, si nou get bann arkanul Islam, enn lepok de kwa? Selebrasion grander Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Umar radiallahu anh ti pe sorti, ti pe al dan bann lie piblik, dan bann bazar, e li ti pe fer takbir a ot vwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Donk takbir, grander Allah, anmemtan, premie pilie de Lislam, la ilaha illallah. Ayyam Zulhijja, definitivman, deziem pilie de Lislam, as-salat, li la, li prezan. Ayyam Zulhijja, sinkiem pilie de Lislam, al-Hajj, li prezan. Trwa lor sink prezan dan sa bann zour la. Ayyam Zulhijja, az-zakat, pilie de Lislam, li prezan. Samem dir ki zakat atase ar Ramadan, sa. Kan ou kas inn fer so hawl, inn fer so 1 an, li kapav tom dan ninport ki mwa sa. Vedir, si ou anvi fer ou kalkil, fer li tom dan ayyam Zulhijja, kapav tir zakat dan sa lepok la. Enn lot pilie de Lislam kapav fer parmi sa bann zour la. Was-siyam, obligasion de Ramadan kom pilie, me lapratik de as-siyam, li prezan dan bann ayyam Zulhijja, pa kom enn obligasion Ramadan, non, me kom enn ibada, parmi bann ibadat kapav et pratike dan bann ayyam Zulhijja. Ki vedir gagn lokazion pou zwenn bann gran ibadat, gagn lokazion pou zwenn tousala dan bann ayyam Zulhijja. Se sa bann meyer zour la ki pe vini la. Mo demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki nou gagn lokazion pou zwenn avek bann zour la. E ki nou gagn lokazion vreman pou viv sa bann zour la dan ibada pou nou Rab subhanahu wa ta'ala. Parski sa bann lokazion la, nou napa sir sipa li pou et repete, sipa nou pou regagn sa bann lasans la ankor. Donk prepar nou, bann frer, bann ser, ki de larive de bann zour de Zulhijja, pou nou fer maximum de bann bonn aksion, de bann bon travay, e nou rod le plezir d'Allah subhanahu wa ta'ala, nou rod rekonpans depi li subhanahu wa ta'ala, e nou montre nou gratitid e nou rekonesans vizavi de li subhanahu wa ta'ala, e li ariv li avek le ibada de al-udhiya, sakrifis de Ibrahim alayhi salam, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv sa depi sa lepok la, e li pou et prezerve ziska lafin de tan. Allah subhanahu wa ta'ala pran sa langazman la, sa si. Ki li subhanahu wa ta'ala pou gard sa ibada la dan bann ki pou vinn apre. Li fini garde, li fini mete sa. Tou bann pep ki pou vinn apre pou ena Bann ki pou fer sa gran ibada, al-udhiya. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa lokazion la. Ninport kisannla ki ena lemwayin, li ena so sours de reveni, li ena so routinn, li ena so roulman, li ena so bann basic needs li tire ladan. Answit, li ena leplan pou fer kourbani, donk li bizin plan. Pa atann ki fodre 2 zour, 3 zour avan kourbani, enn lamone sot depi lor lesiel, li desann. Li pa vinn koumsa. Right? Selwi ki li kone li, mo ena enn roulman, mo gagn tan kas, mo bizin tan ladan, mo kapav servi tan, enn tel kantite reste ladan, mo kapav garde, mo kapav ekonomize. Si ariv mwa enn irzans, mo gagn kas la pou servi. Pa'nn ariv mwa nanye, kas la mo finn garde. Alhamdulillah, pa'nn bizin maladi, dokter, medsinn, nanye. Kas la finn reste. E kan pe ariv lepok kourbani, mo ena sa enn ti kas la ramase, par lord Allah, mo kapav servi ladan pou fer kourbani, mo bizin fer. E mo ti bizin ena sa planning la. Pa nonpli tou sa ki mo'nn gagne, mo'nn servi, mo'nn par isi, par laba, tou sa ki mo'nn trouve, mo'nn fini tou, la mo dir mo pena. Me koumsa zame ena. Me kan mo ena plan pou fer bann proze, mo kone mwa kouma ramase. Mo kone kouma met sit. Mo kone kouma fer tel zafer, mo kone kouma fer tel zafer. Kifer? Parski mo'nn anvi reisi dan sa planning ki mo finn fer la. Koumsa mem, si mo ti ena enn plan pou fer kourbani, mo ti ena mem oportinite pou mo fer sa kalite lekonomi la, pou ki kan lepok finn vini, mo trouv mwa pre pou mo resi fer li. Se enn parmi bann gran ibada, parmi bann kiksoz ki, kouma trouv sa, sa bann sha'air sa. Bann kiksoz ki sa li aparan, sa se akt de bann mizilman. Kan fer sa, kone enn, la mizilman so fet la, en. Mem mizilman la, pli fay mizilman ki kapav existe, ninport kouma li ete, bann kiksoz koumsa kan paret, sa fet mizilman sa. Bann aksion ki rekonet kom bann sign de bann mizilman. Ena plas dimoun kapav pa konn mizilman la par nanye li, me selman par kourbani li kone sa bann mizilman sa. Sa landrwa la, mizilman res la. Kifer? Parski abitie ena kourbani dan sa plas la. Donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion e ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou e aksepte tou bann form de sakrifis ki nou pe fer. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.